Nang jonghe le nephan nangpu, nangchebohong sita, kopilo ale kelongpo. Non ke echethe ari isivet ateng lo itum ke. Non ke nang ta nangchekak un-elo, ne ta nangchekak un-elo. Ne ta apor ateng si do nangkoklo. Ne ta bor-i thek an ke, bor-i ponbomlo. Nangphan ta nangchinghon thek an ke, nangchinghon ponbomlo. Sita nang ke, nangchebohongpo, nangseng chepa-oipo, mekri chepabuver titi. Mo ne sopirthe pen nangkache-okang arni le, nangseng chepa-oibom ta do, mekri chepabubom ta do. Athe penap kopi kosonpo ne, thangta pu thekthe. Lasi echethe dotik ke, seng karong pen kedoji aphansi bor-i nangji. Ahokpet ke, nangle seng kangsam ave te, ne ta seng sam un-e. Nangle seng karong ave te, ne ta seng arong thekthe.